Rahman. Evladım. Ya Rabbi, bana bir kez daha evlat acısı yaşatma. Abdurrahman. Abdurrahman. Aç gözlerini kardeşim. Aç gözlerini. Bana kurduğun tuzağı biliyorum. Alplerin karargahını yakıp yıkıyorlar. Askerlerini de öldürüyorlar. Aynı benim yaptığım gibi. Beyim dur hele, dur. Abdurrahman'ı o halde görünce anladım beyim. Hata ettim. Sana olan öfkeme yenilecek kadar zavallıymışım meğer. Kanım sana helaldir. Senin kanın bu toprağa bile haramdır.